Raga Prajapati Hyang Aluh sané pinaka paan saking selaé palebahan pura sané wénten ring kekuh wewidangan Pura Besakih majanten durung akéh kauningan krama. Satunggil pamargin piodalan krama Hindu kaaptiang prasida pedek tangkil ka Pura Prajapati Hyang Aluh sané pinaka linggih Ida Ratu Ayu Prabawan Ida Hyang Siwa Durga. Pura Prajapati Hyang Aluh wantah pinaka paan saking selaé palebahan pura sané wénten ring kekuh wewidangan Pura Besakih. Palinggih utama sané wénten ring Pura Prajapati Hyang Aluh minakadi palinggih utama Ida Ratu Ayu sané pinaka prabawan Ida Siwa Durga sané ngawiwasa kawéntenan sétra. Pura Prajapati Hyang Aluh taler pinaka pura kahyangan jagat Ulun Sétra Bali. Palinggih tiosan sané wénten irika minakadi wénten marupa wewangunan balé pepelik wiadin bebaturan. Saking selaé palebahan pura sané wénten ring Pura Besakih, Pura Prajapati Hyang Aluh wantah pinaka ulun Pura Prajapati. Krama Hindu ring sajebag wewidangan sida taler pedek tangkil ring satunggil piodalan irika, santukan kawéntenan pura puniki wantah tunggil kawéntenané sareng Pura Prajapati ring Dalem Puri. Berkaitan dengan palinggih utama sané malinggih ring Pura Dalem Prajapati, Ida Ratu Ayu, manifestasi Siwa Durga yang berkaitan dengan penguasa sétra. Ini ada di Pura Dalem Prajapati Hyang Aluh Besakih. Berkaitan pendukung atau piranti-piranti yang lain yang ada di Pura Dalem Prajapati Hyang Aluh Besakih ini, ada baturan, ada gedong utama. Apa yang disampaikan tadi adalah palinggih Ida Ratu Ayu, manifestasi Siwa Durga, penguasa sétra. Balé pepelik, baturan-baturan dan piranti-piranti palinggih piranti yang lainnya itu. Berkaitan itu juga, dengan kesempatan yang baik ini, kami selaku pengemong, pengempon, dan kami selaku bendesa adat Besakih, harapan kami ke depan, dari 25 komplek pura yang ada, Pura Dalem Prajapati Hyang Aluh Besakih ini merupakan ulunya, apa namanya, Dalem Prajapati. Harapan kami kepada umat sedharma di mana pun berada, biar bisalah di saat, apa nama, mendak nuntun, ini salah satu Pura Dalem Prajapati Hyang Aluh Besakih puniki merupakan satu kesatuan Pura Dalem Puri, Pura Dalem Prajapati Hyang Aluh. Itu satu kesatuan. Dan manca mahabuta yang ada Pura Dalem Prajapati, Pura Dalem Puri, Pura Titi Gonggang, Pura Manik Emas, dan Pura Talem Tegal Persada, itu merupakan manca mahabuta yang ada lima. Berkaitan dengan itu, 25 komplek pura yang ada di Komplek Pura Agung Besakih itu satu kesatuan yang ada. Inilah Pura Dalem Prajapati Hyang Aluh. Ini Déwa Hyang ri kenjakan atau pepradé kantun ngayah. Driki biar napi wastané, di saat-saat ngemargiang pitra yadnya, ini Pura Hyang Aluh Besakih inilah pertama kali ngebugin napi wasta driki di Pura Hyang Aluh Besakih ini. Ring satunggil rahina Angkara Kasih Perang Bakat, pamekas rahinané dibi wantah pinaka piodalan ring Pura Prajapati Hyang Aluh. Krama Hindu taler akéh rauh tangkil ngaturang ayah. Piodalan ring galahé mangkin kategepin antuk sesolahan topéng miwah rejang. Majalaran antuk pamargin upacara sané sampun katur, saha kawéntenan krama sané pedek tangkil ngaturang bakti, kaaptiang sida raris manggih karahayuan karahajengan jagat. Bayudi, Bali TV.